Hello, rimchaksoa da·alni video-na, dakemna da·alni vlog video ong·jawa. KineMaster edit transition video-rangko anga mesokatna gita am·enga. Na·song namama namjama niangaibomo. Hai, video-ko joljol niangai. Bidide iasan da·alni video-de, dakemna video-ko namnikode na·song channel-ko subscribe ka·na gualnabe, dakemnade nisengba sakantikon mitela, dakemnade next video mo, bye bye.